Hola, buenos días. Soy Jorge Rodríguez y en el vídeo de hoy voy a hablar sobre el bruxismo, sobre qué es el bruxismo, siempre claro desde mi punto de vista, desde mi opinión. ¿Qué es el bruxismo? Es cuando consciente o inconscientemente mantenemos la mandíbula apretada de una forma muy intensa, posiblemente muchas veces sin darnos cuenta. Esta tensión que mantenemos en la mandíbula de una forma continuada, ¿qué efectos tiene? Pues el más visible y principal es el desgaste de las piezas dentales, sobre todo de las muelas, que son las que están más en contacto cuando mantenemos la boca cerrada y apretada. Esto probablemente lo detecta rápidamente el dentista cuando vayamos a nuestra revisión anual. Se da perfectamente cuenta de que las piezas se están desgastando. ¿Cuáles son los efectos del bruxismo? Pues claro, el principal es ese desgaste de las piezas. Yo creo que en segundo lugar, pues la tensión que se mantiene continua en la mandíbula, en la articulación, yo creo que nos va a generar problemas en las cervicales, en la espalda, en los hombros, en el cuello. La continua tensión que se genera es posible que se trasladen problemas en esa zona. También es posible que debido a que la articulación, el nervio auditivo pasa cerca de la articulación, pues que a lo mejor pues provoque acúfenos. También puede ser. Yo creo que para entender el bruxismo hay que comprender lo que es la propiocepción. La propiocepción es la capacidad que tiene nuestro cuerpo y que debido a unos sensores que tenemos en los músculos, estos sensores transmiten su posición y estado en todo momento a nuestro cerebro. Es decir, nuestro cerebro, con las señales y la información que llega de nuestros músculos, sabe perfectamente en qué posición estamos. Es por ello, gracias a la propiocepción, que, por ejemplo, de noche no nos caemos de cama, o por ejemplo, que con los ojos cerrados somos capaces de tocar con la punta de un dedo la punta de la nariz sin mirar. Porque nuestro cuerpo sabe dónde está, sabe dónde están todas las partes, nuestro cerebro sabe dónde están todas las partes de nuestro cuerpo. Esta capacidad de la propiocepción, pues al transmitir el estado de nuestros músculos, transmite, claro, la situación en la que están. Cuando cogemos un peso o hacemos un esfuerzo, transmite la tensión. Y también al contrario, cuando estamos relajados, le transmite al cerebro la relajación en que estamos. Es por ello que la propiocepción y ese estado de relajación, ese estado residual de descanso de nuestro cuerpo cuando no hacemos nada, es el estado, es el indicador, uno de los indicadores yo creo que quizás más importantes que hay de nuestro estado mental, de nuestro estado de estrés, de nuestra situación emocional. ¿Por qué explico esto? Porque realmente cuando apretamos la mandíbula consciente o inconscientemente, sobre todo se suele producir inconscientemente de noche cuando dormimos,
y se produce una tensión que llega a ser hasta 40 veces superior a la normal. A veces se produce tanta tensión que se produce ruido al mantener la boca cerrada y se produce lo que es el rechinar de los dientes, que genera ruido de tanta tensión que hay. Me parece importante transmitir esto porque realmente esa tensión que se genera en la mandíbula puede tener un condicionante de estrés emocional, psicológico. Normalmente cuando vamos al médico o vamos al dentista, ¿qué nos suelen dar para intentar aliviar este problema? Lo habitual es que den una férula de descarga, que es una simple goma que se pone en la boca para evitar que las piezas dentales se toquen. Realmente esto es un amortiguador para evitar el sufrimiento de las piezas dentales, lo cual no evita que que el bruxismo se siga produciendo. Lo que se mitigan son un poco los efectos. No sé si probablemente a lo mejor algún médico suministra algún tipo de fármaco tranquilizante o relajante para evitar también esta situación. Yo creo que si esta situación se da, sería importante que uno mismo, si es capaz o si no, bien con el profesional adecuado, tratar de averiguar la situación de estrés psicológica personal de cada persona, cómo vive la vida cada persona, y analizar el proceso de vida habitual para ver si en alguna forma se puede cambiar la estructura de forma de vida. ¿Para qué? Para evitar, en la medida que sobre todo nuestro inconsciente, genere esa tensión muscular, porque realmente nuestro estado emocional, nuestro estado de ansiedad o estrés, se manifiesta en tensiones musculares, sea donde sea, en el cuerpo, en la zona que sea, y una parte de ellas es la mandíbula. Y yo creo que si hay un bruxismo fuerte, es que probablemente haya un componente psicológico emocional detrás. Y me parece muy importante por lo menos tratar o intentar averiguar qué sucede con nuestra mente, nuestros pensamientos, nuestra vida, nuestras emociones, y a lo mejor qué podemos hacer para intentar cambiar algo en ello para que cambie la respuesta de nuestro cuerpo ante lo que nuestra mente está procesando. A veces no nos damos cuenta del bruxismo, pues claro, hasta que vamos al dentista y lo detecta el dentista, o hasta que, pues no sé, lo notamos nosotros. Es decir, hasta que somos conscientes en alguna forma del estado de nuestro cuerpo. Es posible que a veces también se lo achaquemos a alguna enfermedad, a algo que nos está ocasionando un estrés o puntual o a largo plazo. Y a lo mejor achacamos el bruxismo a esa situación de esa enfermedad o esa situación de estrés circunstancial. Pero también creo que a veces el bruxismo ya estaba antes en nosotros, antes de esa situación. Lo que pasa es que no éramos conscientes de él. No creo que se le pueda achacar siempre la culpa al bruxismo de una situación de estrés o una enfermedad o algo que aparezca de repente.
a lo mejor eso algo que aparece de repente nos hace ir al médico y nos hace darnos cuenta de que padecíamos bruxismo. Pero no tiene por qué ser consecuencia de... Y bueno, he querido transmitir esto sobre el bruxismo porque realmente afecta a muchas personas y creo que debería de haber otro enfoque de cómo tratar el bruxismo, de cómo intentar solventar los problemas que puede causar. Y bueno, espero que nada, que esto os sirva para, pues no sé, para tener otro punto de vista de referencia del bruxismo y desde mi punto de cómo lo podéis manejar. Un saludo a todos.